Adichat à toutes. Donc, ouais, une nouvelle histoire qui s'appelle Magrado. Escribue par l'auteur Anthony Brown et tabé Kezet qui a fait toutes les illustrations. Allez, commençons la lecture. Magrado. Soy yo. Escutatz ce qui m'agrade. M'agrado de diseñar e pintar. M'agrado de rolar en bicicleta. M'agrado de jugar da blues joguets. M'agrada dem desguisar. M'agrada de pujar los arbos. M'agrada de trucar o balão. M'agrada de m'estuiar. M'agrada de piroulejar. M'agrada de bastir tours de sable. M'agrada de patouillar dins la mar. M'agrada de cosinar e ha coques. M'agrada d'espiar la televisió. M'agrada de festejar los aniversaris. M'agrada d'estar da blos amics. M'agrada de prendre lo bany e me lavar. M'agrada de llegir e escutar histoires. M'agrada, sustot, de sauneiar.